бетінде отын еге бауырымай, араға әрі батыр тәуірімай, қажытып қабырғанды қайыстырып, япырай бұл қайғыңның ауырынай, ағедің елге сыйлы қадырменді, туған ел жора жолдас қадырледі, кездесіп кесапатта қанды қаскөй, аяусыз ұшыратты сумажалға, ер аға жарық болсын жатқан жерің, келіп тұр қоштасқалы бүкіл елің, ақырғы сапарына аттанғанда арналған жоқтауын ғой мынау менің. Жұмыс орнында мемлекеттің байлығын қорғайым деп, қанды қол қарақшылардың қолынан шәһит болды. Бір кел, бір кел. Бір кел, бір кел.